Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3, y ffwythiant modwlws. Wel, beth yw'r modwlws? Mae'r modwlws yn rhoi i ni gwerth absolute neu maint y rhif. A mae gan y gair modwlus nifer o ddefnyddiau mewn mathemateg, ffiseg ac yn y blaen. Mae hefyd yn meddwl hyd llinell neu hyd vector. Enghraifft syml o hyn yw os ydych chi a degpunt neu bod chi arno degpunt, hynny yw mae minus degpunt gyda chi, mae maint y swm yn gyfartal. Diffiniad. Felly, dyna'r symbol am modulus, y ddwy linell perpendicular bob ochr yr lythyren, fel modulus x yw x, os yw x yn fwy na'n haflu 0, neu minus x, os yw x yn llai na 0. Os yw x yn negatif, chi'n cymeryd y positif. Enghraifft, mae modulus 32 yn hafel i modulus minus 32. Yr un maint gyda ddau nhw. Graff y ffwythiant modulus. Fel beth bydd graff y yn hafel i mod x yn edrych? Felly, mae rhan negatif o y yn hafel i x yn cael ei adlewyrchu yn yr uchelyn x. Felly dyna'r linell y yn hafel i x, ond beth yw y yn hafel i mod x? Felly y rhan negatif, sef lle mae x yn negatif, yn cael ei adlewyrchu. Felly mae gwerth x yn negatif, yr un yn cyfateb i'r gwerth x yn positif. Felly dyna ni y llinell werdd yw graff y yn hafel i mod x. Graddiant yn 1, graddiant yn minus 1. Noder mae graddiant y rhan sydd wedi adlewyrchu yn minus 1 gwaith graddiant y llinell gwreiddiol. Modulus llinell. Os oes gennym linell, y yn hafel i ax plus b, fel beth bydd y yn hafel i mod ax plus b yn edrych? Wel, y ffaith allweddol yma yw i benderfynu am pa gwerth x a mae gwerth y yn 0. A golygu'r hyn bod angen i ni ddatrys y bracet yna, ax plus b yn hafel i 0, hwnna digon rwydd, felly ax yn minus b, x yn minus b dros a. Felly dyna'r ffin o le mae'r bracet hyn yn 0. Wedyn, bydd popeth yn mynd yn negatif a byrhau ni'n neud yn positif. Enghraifft, brasluniwch y yn hafel i 2x minus 3, modulus 2x minus 3. Felly, ble mae hwnna yn 0? Wel, 2x yn hafel i 3, x yn hafel i 3 dros 2, 1/2. Felly, yn y pwynt 1/2, mae y ffwythiant yna yn 0. Pan mae x yn hafel i 0, mae gyda ni modulus minus 3 sy'n 3. Felly, ni fynd trwy'r pwynt yna. Ni'n mynd ddod i'r minus 3 mewn, achos dyna ble bydde wedi mynd sef e ddim yn modulus. Dyna ble mae'r rhyngdoriad y. Felly, os oes dim modulus dyn ni, y linell porffor yna, sy'n cadw fynd o dan minus 3, bydde gyda ni. A ni wedi dod i'r llinell doredig yma, achos ni'n mynd i adlewyrchu nawr yr darn o'r y sydd o dan y linell. Felly ni'n adlewyrchu y llinell a wedyn ni mae'r darn oedd yn negatif nawr yn positif a dyna beth mae'r graff yn edrych. A ni wedi nodi'r pwyntiau lle mae'n croesi'r uchelynau. Enghraifft 2. Brasluniwch y yn hafel i 2x minus 3 minus 4. Mae yna sawl ffordd o ddelio gyda problem o'r math, ond fe wnawn ni ehangu ar ddull yr enghraifft blaenorol gan ddefnyddio trawsffurfiad graffigol. Felly, os dywedwn bod fx yn modulus 2x minus 3, mae angen i ni fraslunio y yn hafel i fx minus 4. Gwyddwn beth mae y yn hafel i fx yn edrych, ni wedi wneud yn yr enghraifft diwetha. Felly mae angen i ni trawsfudo yr graff y yn hafel i fx minus 4 yng nghyfeiriad y. Tyn ni fel lawr 4 uned yng nghyfeiriad y. Felly dyna
yn haflu 2x minus 3, yn mynd trwy'r pwynt plus 3, bydde fe wedi mynd trwy y pwynt minus 3, so fe ddim yn modulus. Nawr, ni'n mynd i dynnu hwnna lawr 4 uned. Felly, os symudwn ni lle ni'n croesi'r uchelyn y lawr 4 uned, felly ar minus 3 yn mynd i minus 1. Bydd 4 gyda ni, minus 4 gyda ni, lle mae'r 0 yn dod lawr. A wedyn bydd e minus 7 yn ei lle mae'r minus 3 wedi dod lawr iddo. Felly, mae'n pwynt ni yma, yn pigyn bych ni, yn mynd i fod yn 3/2 eto, a minus 4. Felly, ni'n mynd i gael y linell yn mynd o 1/2 minus 4 i fyny, ac wedyn adlewyrchu'r darn glas golau sydd yn mynd o dan y linell minus 4. Felly ni wedi symud yr uchelyn x lawr i'r yn haflu minus 4. Mae'r graff yn cael ei symud i lawr 4 uned. A dyna ni graff nawr yn haflu modulus 2x minus 3 minus 4. Dylen ni fod hefyd yn nodi lle mae'r pwyntiau yma yn croesi'r uchelyn x. Mewn cwestiwn arholiad, bydd angen i chi i wneud hwnna. Felly, mae eisiau chi feddwl pwy mae'r bell. Ydyn ni'n mynd lan 2 a nôl 2, lle mae hwnna'n minus 1. Gosod yr un gwreiddiol yn haflu 0, a wedyn cymeryd beth bydde 2x minus 3, so yn positif neu os bydde fe'n negatif. Cewch i'r ddoi werth. Modulus tu fewn ffwythiant nesaf. Rydym wedi edrych ar yn haflu modulus 2x minus 3, dyna fe. Nawr edrychwn ni ar yn haflu 2, lle os i modulus x minus 3. Yn y sefyllfa cyntaf, sef yr un porffor, mae effaith y modulus yn gwneud pob gwerth yn positif. Hynny yw, adlewyrchu ran o'r linell sydd islaw yn haflu 0 i uwchben y llinell. So, adlewyrchu darn o dan yr uchelyn x i uwchben. Mae'r graff nawr gyda llinell gymesurol ar y pwynt lle mae yn troi yn negatif yn y graff gwreiddiol. Hynny yw ar x yn hawlu 3/2. Yn y sefyllfa newydd, sef yr un coch, pan mae x yn fwy na 0, mae graff yn mynd i edrych fel 2x yn haflu 2x minus 3. Mae hynna yn gyfateb. Dyna'r symbol a 3 llinell. Bydd y graff o'r un peth a'r llinell wreiddiol. Felly, dyna ni yr un coch. Pan mae x yn llai na 0, so x yn ni'n edrych ar nawr, yr x sy'n positif yn y negatif, bydd gwerthoedd 2 mod x minus 3 yn haflu gwerth y ffwythiant ar gyfer gwerthoedd positif x. Felly, ni'n adlewyrchu y linell yna nawr yn y uchelyn y. Hynny yw, llinell gael ei adlewyrchu yn y linell x yn haflu 0, sef yr uchelyn y. A dyna ni, graff yr un coch nawr, y graff yn haflu 2 mod x minus 3. Mae'n rhaid i fod yn ofalus pa ran yw'r modulus, pa ran chi'n cyfo cymeryd positif. Gallen ni wrth gwrs fod wedi gwneud graff hwn wrth trawsffurfio. Gallen ni fod wedi gwneud y graff yn haflu 2x, fel wnaethon ni graff yn haflu x. Yn haflu 2 lle os i modulus y x, a wedyn tynnu fe lawr 3 uned fel wnaethon ni i'r un gyda minus 4 yn yr enghraifft blaenorol. Felly, mae'n bwysig bod chi'n ofalus i weld ble mae'r symbol modulus, pa ran sy'n gorfod fod yn positif.